fundado por Luis Arias Marzo, es muy parecido al movimiento de la revolución de la revolución poética. El manifiesto de la revolución poética. El manifiesto de la revolución poética. Dice. La poesía es prima de todo un acto. La poesía es primero que todo un acto. Vivere nel migliore dei modi. Vivirei la vita in migliore dei anni. Si sostanzia anche nello scrivere, però solo dopo. Prima bisogna vivere bene. La sostanza della poesia sempre vita, non necessiteremo di ella. La poesia è la notizia dalle frontiere della nostra anima. La poesía es la noticia de nuestras fronteras, de nuestra alma. La es una voz de defensa contra lo spreco di parole. Lo spreco di parole viene a incontrare, o lo peccato della parola. La poesia è il verbo dell'uomo che parla all'uomo. La poesia es el verbo del hombre que habla al hombre. Del Dio che parla a Dio. Del Dio che parla a Dio. Illuminiamo al fuoco, non si intendeva. La poesia è l'arte universale. Lo intendeva con ella. La poesía es pura, limpia. La poesía es el único arte que comunica con palabras, pero también con la mirada, con hechos, con actitudes. El mundo, la humanidad, vive su crisis más terrible de toda la historia, la responsabilidad de los poetas, de toda religión, de toda creencia, de toda ideología, es fundamental. Nosotros no vamos a salvar el mundo. No. La poesía puede salvar el mundo. Nosotros, los poetas, somos humanos. Tenemos falencias, errores. No somos perfectos. Pero el arte que nosotros practicamos, que se llama poesía, puede salvar el mundo. Si los políticos, si los que gobiernan el planeta actúan con poesía, lo que significa actuar con amor y con belleza, se puede salvar el mundo. Vivimos momentos terribles, inmigraciones, mutaciones, degradación. Hombres y mujeres que escapan de las guerras, del hambre, mueren en el intento, como la historia de la Barca Nostra. Más de 900 seres humanos muertos en el Mediterráneo. Ese es el drama de la humanidad. Es eso lo que debe inspirar al poeta. Eso es poeta. Y a través de Mancholeta, a través de Stefano Caranti y de todos los poetas que están aquí presentes, podemos hacer que la poesía de Italia se escuche en todo el mundo.
y que la poesía de todo el mundo se escuche en Italia. Muchas gracias. ¡Viva la poesía! ¡Viva la humanidad! You must pardon me, I don't speak your language, Italian, but what I have done, I am a poet, I think in English language, I have written so far only 1800 poems, and it has been translated in many languages, all over the world. Today I brought one poem only, read in English, and this has been translated by one of my Italian lady friend. She will read the Italian poem for you. Permit me to read it out to you. I am only playing with toys, afraid to break it. I am only playing with toys, afraid to break it. Whatever is called mine will remain scattered and abandoned. Nothing is mine. Name of the poem is Nothing is Mine. I am trapped in the illusion of permanent joy, not interested to break free. I have to leave one day. Who will go with me when I depart? My beautiful body, I don't think it's beautiful, my beautiful body will turn into ash when consigned to flame. I live in the heart and mind of people whom I love and serve selflessly. Thank you. Un grandissimo poeta indiano che ha ricevuto grandissimi riconoscimenti in tutte le parti del mondo. La poesia che vi ha letto in inglese, è giusto tradurla, si intitola Nulla è mio. Sto solo giocando con i balocchi e non oso di romperli. Qualunque cosa chiamo mia andrà dispersa e abbandonata. Ma nulla è mio. Sono incappolato nell'illusione della gioia e non interessa liberarmi, ma un giorno dovrò andare. Chi verrà con me quando partirò? Qualunque cosa chiamo mia andrà dispersa e abbandonata. Il mio corpo si trasformerà in cenere una volta consegnato alla fiamma. Tutti mi dimenticheranno. Dove risiederò allora? Saluto gli immortali che vivono nei cuori delle persone che hanno servito. Me gusta que acaricies mi cuerpo con tus rayos penetrantes. Pida mis pétalos cuando sales y te siento. Se balancea mi cuerpo con tus caricias de manos tibias. Todo brilla, el aire huele a ti mi sol. Cantan los pájaros, florecen las amapolas y es por ti mi sol, por ti. No dejes de alumbrar, no dejes de calentar esta tierra fría de hombres fríos. Ahí mi sol, como te extraño los inviernos, te escarchas crujientes bajo mis pies, y como te disfruto las primaveras, cuando sales a mí suavemente, tibiamente penetrante, tibiamente suplicar, tibiamente sonríe. Testimonio. Vengo de ese viento que desviste la emoción del alma en verso, ese que la razón desdice a la conciencia, se sienta a vislumbrar ocasos rotos y llora cada tarde entre las flores, ahogando el delirio del hondo fonema que me habita. Estoy en la legítima raíz que fragmenta el suelo, consisto en las veniales y en la herrumbre, y evito la colisión que impones con tus rejas, arrullando con versos un candado enmohecido. Voy a un estremecimiento ensartado en la brevedad de la caricia del agua, desalada de pudores
que se acomoda en mis sienes con acordes de Vivaldi, con toda la luz que atrapo. Volaré con un caminar de libélula, hundiendo los pies en los nimbos, amando a destelladas, comprendiendo que puede morir una semilla germinada en tu vientre sin que éste te haya conocido. Gracias. El soñador, despierte el alma de la noche, cuando vive la ilusión. Allí encuentra la pasión, el alma del soñador. Al escuchar el rumor de los pasos de su amada, él baja por la cañada y pone una devoción, le entona dulce canción allá por la madrugada. Avete già capito anche le parole, perché penso siano abbastanza semplici. Il sognatore si sveglia l'anima all'amore quando c'è un'illusione, ma lì che trova la passione l'anima del sognatore ad ascoltare il rumore dei passi della sua amata. Lui scende per la valletta, tremando di emozione canta una dolce canzone di prima mattina alla sua amata. L'amore che dà la poesia unisce tutti le genti, tutte le persone, e solo noi, io mi smetto anch'io, i poeti salveranno davvero il mondo, però non dobbiamo solo parlare, dobbiamo anche fare. Fare. Estoy aquí porque alguien o algo o alguna energía del universo me puso en contacto en relación con un hombre poeta italiano que se llama Stefano Carani, y con él iniciamos este proyecto, este sueño de poder tener la oportunidad de intercambiar no solamente poemas, sino amistad, poesía, amor, esperanza. Solo unidos por el amor podemos hacer que las próximas generaciones no sientan odio por esta generación. Y esas próximas generaciones, si nosotros no hacemos lo que es hoy urgente hacer, hacer conciencia en todo el mundo que todavía es posible salvar nuestra casa, el planeta. Yo invito a todas y todos los poetas aquí presentes a unirse con Poetas del Mundo. Yo tengo la certeza de que no cambio si somos 10, si somos 100, si somos 1000, si somos 100.000, si somos 1.000.000 de poetas. Mi compromiso siempre es el mismo. Y mi humildad no cambiará. Nosotros los poetas tenemos que ser humildes, sencillos, no con ego. El ego no sirve. Thank you.